Halo Kang Amin. Halo Kang. Mau tanya Kang, aplikasi GoBeresnya bini saya kena suspend, kagak bisa dibuka. Itu maksudnya apa ya, Kang? Oh, berarti si Teteh lagi ada masalah sama yang ordernya. Makanya dia tuh dikasih bintangnya kecil. Terus hubungannya apa bintang jelek sama suspend? Pasti lu ingetnya semuanya dilupain. Bob, baju gue luntur lagi. Aduh, lu sih lagian. Nih, di mana-mana kalau orang nyuci itu yang warna sama yang putih dipisahin, beda ember, nggak bisa jadi satu. Masa sih emang kayak gitu? Aduh, Mas selama ini nyucinya gimana? Ya gue nggak tahu sih, gue cuma taruh di plastik, abis itu tante gue yang nyuci. Oh, gini nih, nggak ada rajin-rajinnya, jadi ketahuan kan nyuci nggak bisa. Nah, emang lu nyuci sendiri? Nyokap gue sih yang nyuci, cuma ya gue ngerti lah kalau... Sama aja bohong. Enak. Ini untuk makan siang sama makan malam. Nah ini untuk makan pagi. Makasih ini Tante. Sama-sama. Bentar ya, Tante ambilin plastik. Iya Tante. Udah. Udah. Kenapa sih kayak orang habis ke gap? Enggak kok. Nih, plastiknya. Jangan lupa dimakan. Enak deh pokoknya. Nih, dimakannya habisin. Iya pasti habis. Bagus. Yaudah Bu, kita pamit dulu. Oh, Pamit Tante. Assalamualaikum. ya. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Iya, yuk. Om, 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 om. Kalau mati gimana? Paling dikubur di belakang rumah. Kayak kucing dong. Om, om, om. Bang. Aduh. Bang. Bang. Jangan kelar dulu, Bang. Bang, jangan tinggalin gua, Bang. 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 Bang, Bang bangun, Bang. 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 Aduh. Bang, Bang. Bang ya, Bang. Gua bikin napas buatan nih, Bang ya. Gue kira lu udah kelar, Bang. Abis ini lu kemana lagi? Paling narik bentar, habis itu pulang. Lu kemana? Gua ke rumah sakit paling. Inang gua kan lagi check up. Abis itu ya udah narik lagi. Lah, nggak jemput Yayang? Ya Ayang apaan sih? Ih, Karina lah, siapa lagi, emang ada yang lain? Nggak tahu, nggak ada kabar juga. Aduh, nih gini nih. Kalau jadi cowok tuh harus aktif. Nggak usah nunggu dikabarin, lu kabarin duluan lah. Ah, lu mah bisanya ngomong doang, action juga nggak ada. Lah, bawel. Serius kalau dibilangin? Iya. Kabarin sekarang. Aduh. Semua ini gara-gara salah lu tau gak? Kok gua sih? Iya kan udah gua bilang. Nggak usah cari masalah sama kocok, kecer masih madun. Lu nggak mau dengerin gua. Hah, lu ngomongnya pas udah kelar. Sama aja bohong. Ah, pokoknya ini semua salah lu. Motor gua begini juga rusak begini gara-gara lu. Lihat nih, masa preman bonyok begini? Iya, maaf. Sepi, Bah. Iya, emang musimnya begini sih. Hai. Dodo, Dodo, apaan nih? Itu ayam goreng ayam kampung. Oh, Inyong bagi ya. Ya udah, nggak apa-apa. Sebenarnya kita juga geli. Mar, mana jangan bilang-bilang bonita ya. Geli kenapa? Apa sih itu dagingnya ada apa sih namanya belakangnya? Bruto. Iya, bruto. Ih. Justru itu bruto tuh yang paling enak. Ya udah, Doe. Inyong beli nasi dulu ya. Iya. Tunggu sini. Loh, Inang? Inang mau kemana? Inang mau pulang, Ben. Udah selesai? Udah, Bang. Terus? Inang nggak apa-apa. Suruh nerusin minum obatnya aja. Halo, Kar. Halo, Ben. Ben, kaki kamu gimana? Oh, kaki aku udah mendingan sih. Oh, alhamdulillah kalau gitu. Sekarang kamu lagi di mana? Aku ada di rumah sakit. Hah? Di rumah sakit? Ngapain ke rumah sakit? Katanya udah mendingan. Bukan aku, tapi Inang lagi check up tadi. Oh, kirain. Ini kamu mau kemana? Ke kampus? Enggak, aku nggak mau ke kampus, tapi aku mau ke kafe ketemu teman. Ya udah, aku anterin ya abis dari sini. Iya, makasih ya. Hati-hati kamu. Iya. Udah beli nasi. Dadah. Bisa gober quick? Oh, bisa. Dun, kita duluan ya, mau antar orderan. Oke, Dodoe. Makasih ya. Iya. Kita buat titip ini ya kotak nasinya. Ya, tenang aja, Inyong jagain. Iya, jangan sampai hilang loh. Yo, elah takut amat hilang. Ini cuma kotak nasi. Ya iya, itu karena kotak nasinya pertaruhan nyawa. Oke? Mbak, masih lama nggak ngobrolnya? Saya buru-buru nih. Iya, ini mau jalan. Ya, jagain. Ya. Nang, aku pesenin gerobak langsung ya. Ya. Nang, ini udah dapat gerobaknya atas nama Pak Idris ya. Dia bentar lagi nyampe. Nunggu di depan katanya. Oh, iya ya. Kalau kau mau pulang duluan, pulang aja. Biar nanti Inang sama si Bara. Ya, Bang, nggak apa-apa. Ya udah kalau gitu. Itu gerobaknya sampai depan rumah kan? Sampai rumah, Nang. Dan udah Beben bayar kok pakai GoBer Wallet. Ya udah. Inang pulang ya. Bara, jagain Inang. Ya, Bang. Inang duluan ya. Iya. Lah, muka lu berdua pada kenapa, Bang? Kok lebam-lebam gitu? Tadi ada yang mau jambret HP lu. Abang sama Bang Bang ngelawan mereka. Ya ampun. Terus handphone Eda gimana, Bang? Aman. Alhamdulillah. Udah dibenerin kan, Bang? Udah. Tapi aplikasinya kena suspend. Dapat peringatan. Peringatan? Peringatan apaan sih, Bang? Kagak tahu. Telepon Kang Amin aja deh. Nanti tanya sama dia. Lah, lu dari tadi kagak nelpon Kang Amin? Kan HP-nya Eda, pulsanya habis. HP-nya Bang Bang mati. Ya orang mah sekalian, Bang, beliin pulsa buat handphone Eda. Lupa dah. Ih. Ya udah, telepon pakai handphonenya Abang deh. Mana sini? Nih, Abang yang ngomong. Halo Kang Amin. Halo Kang. Mau tanya Kang, aplikasi GoBeresnya bini saya kena suspend, kagak bisa dibuka. Itu maksudnya apa ya Kang? Oh, berarti si Teteh lagi ada masalah sama yang ordernya. Makanya dia tuh dikasih bintangnya kecil. Terus hubungannya apa bintang jelek sama suspend? Oh, kalau itu mah kantor yang tahu atuh Kang. Terus gimana? Supaya nggak kena suspend lagi. Akang ke kantor Gober aja tuh ya. Nanti di sana dikasih tahu. Iya Kang, makasih Kang. Ya, sama-sama. Udah Bang, Gimana kata Kang Amin? Kata Kang Amin harus ke kantornya biar bisa diaktifin lagi. Ya udah, kalau gitu kita berangkat aja ke kantor GoBeres.